Gaki tinaye ngobase gokina barabwo? Inche pastor nkobande isiringi chilifu isano muna kwebanga. Abanto baminto inche nomonyabiasara, ebesa embwate neyeino. Ekero mokorina Nyamira mwagenda Nairobi, mwarioka mogachia Ogadmart, nainche naki ekogera natenena iga nakwana. Lakini aria korwa West Mugirango, kira egento ekere tokorigereria ase abarai twachorete bagotokorera egasi ase Nyamira County. Engoko nero naintwe toroche ore omoganda. Abanto baminto ngwancha more, ngwancha more, ng'ire rero engoko nchikonyetinyia ebigeni, ngende mogorere endagera. Naende omosubati naro okwana buya sana, omosubati oria iga ateba buna engoko namotaete konyetarera, naintwe korwa aria Nyamira Ntomorengereretie, mokomototigera? Ngototigera more engoko? Omotagete komoira omosubati. Abanto baminto mbuya mono sana, Nyasae ababeke ororo, ekere torache korigia engoko, ekere torache korigia engoko, mwororobe. Onye motagete university Nyamira iga iga boimanga lasima mosiboke engoko egende esi koira obogambi bwa Nyamira nario eratokorere egasi. Tari boigo? Naende egento kende riroba ndiarua tari bo? Bono aye ngotebi gaki engoko yaminto buna bono twasoete eserekari riroba ndinyoreti kende naende ore ribe iga iga Buna bono nachagete efamiri abana nebing'werere, egasi egotoka takoegwa.